¿Te has dado cuenta de cuánto valoran las personas sus zapatos favoritos, especialmente cuando se rompen? Esta conexión emocional destaca la relevancia del negocio de la reparación de calzado hoy en día. Este modelo de negocio genera más ingresos que nunca. A continuación, exploraremos por qué invertir en la reparación de calzado puede ser una decisión muy acertada. Este tipo de negocio no solo genera ganancias hoy, sino que también tiene el potencial de mantenerse a lo largo de generaciones. Sin embargo, como en cualquier emprendimiento, alcanzar el éxito requiere una combinación de habilidades, estrategias y un enfoque centrado en el cliente. A continuación, se presentan las claves esenciales para triunfar en este sector. Como primer punto, uno de los atractivos más significativos del negocio de reparación de calzado es el bajo costo de inversión inicial. A diferencia de otros negocios que requieren grandes sumas de dinero para establecerse, puede comenzar con una inversión modesta en herramientas y materiales básicos. Esto permite a los emprendedores entrar en el mercado sin un riesgo financiero elevado. Además, los gastos operativos son generalmente bajos. Como segundo punto, para tener éxito en la reparación de calzado es contar con una sólida formación en técnicas de reparación, aprender a trabajar con diferentes materiales, desde cuero hasta sintéticos, y dominar las herramientas necesarias es crucial como martillos, clavos, suelas de repuesto, pegamento especial para calzado y más. Considera invertir en cursos o pasantías con profesionales experimentados. Esto no solo aumentará tu destreza, sino que también te permitirá ofrecer un servicio de calidad, lo cual es fundamental para ganar la confianza de tus clientes. Como tercer punto, cualquier negocio depende en gran medida de la satisfacción del cliente. Escuchar sus necesidades y ofrecer un servicio personalizado puede marcar la diferencia. Asegúrate de mantener una comunicación clara y amigable, y de ofrecer soluciones para cada problema. La atención al cliente no se limita solo a la interacción directa, también incluye la experiencia general, desde el tiempo de entrega hasta el ambiente del taller. Como cuarto punto, el mercado del calzado está en constante cambio. Estar al tanto de las tendencias te permitirá ajustar tus servicios según las demandas del consumidor. Por ejemplo, la creciente preocupación por la sostenibilidad ha llevado a muchos a optar por reparar en lugar de comprar nuevos zapatos. Aprovecha esta tendencia ofreciendo servicios que resalten la durabilidad y el cuidado del calzado. Como quinto punto, contar con buenos proveedores es esencial para garantizar la calidad de tus servicios. Establece relaciones con proveedores de materiales y herramientas para asegurarte de que siempre tengas acceso a los mejores productos. Además, no te limites solo a la reparación y el mantenimiento. Ofrece un catálogo de productos para el cuidado del calzado, como limpiadores, cremas y protectores. Esto no solo diversifica tus ingresos, sino que también brinda a tus clientes una solución integral para el cuidado de su calzado. Como sexto punto, para quienes están comenzando, un buen manejo de las finanzas es esencial para el negocio. Lleva un control simple de tus ingresos y gastos, comenzando con una hoja de cálculo o incluso un cuaderno. Establece un presupuesto básico que te permita ver cuánto puedes reinvertir en tu negocio. La planificación financiera te ayudará a entender mejor tus costos y a evitar sorpresas desagradables al final del mes. En definitiva, si estás considerando esta opción, es fundamental llevar a cabo una investigación exhaustiva sobre todos los aspectos anteriores. También es vital estar preparado económicamente, asegurándose de contar con los recursos necesarios para cubrir tanto los gastos iniciales como los operativos. Si te está gustando el contenido, no olvides suscribirte y dejarnos un comentario. Mientras tanto, si tienes un sueño o una idea que deseas hacer realidad, déjate inspirar por la historia de Gerardo, quien transformó el negocio familiar de reparación de calzado en un emprendimiento exitoso. Gerardo había crecido en el negocio familiar de reparación de calzado, un legado que había pasado por 3 generaciones. Desde pequeño, sabía que había algo más que solo mantener el oficio. Había estudiado y se había preparado para llevar su negocio a nuevos horizontes. Aunque el enfoque tradicional de la reparación era esencial, él se sentía inspirado por historias de otros empresarios que habían logrado transformar sus sectores. Un día, mientras trabajaba, escuchó una entrevista sobre la sistematización de negocios. Esa charla encendió una chispa en él. Entendió que la diferencia entre un sueño y un objetivo radica en tener una fecha de inicio y un plan de acción. Decidió que era el momento de aplicar lo que había aprendido. El primer paso fue renovar la fachada del local.
Gerardo sabía que la presentación era clave. Su taller, que antes se veía sucio y descuidado, ahora brillaba con un nuevo nombre y un aspecto limpio. Transformó el área de recepción, creando un ambiente acogedor y profesional. Luego, decidió abrir un catálogo de productos que incluía agujetas, cremas, plantillas y kits de zapatos, además de las reparaciones. Esta variedad atrajo a una clientela diversa que ahora podía encontrar soluciones para calzado de valor sentimental o para zapatos caros que necesitaban mantenimiento. Con el giro inesperado en su negocio, las ventas aumentaron. Sin embargo, también surgieron más gastos e ideas. Gerardo se dio cuenta de que necesitaba publicidad. Habló con los boleadores de zapatos en las plazas, ofreciéndoles colocar lonas que embellecieran su carrito y al mismo tiempo promocionaran su negocio. Esta colaboración no solo embelleció la zona, sino que también aumentó la visibilidad de su taller. Además, se acercó a tiendas de calzado para dejar folletos y lonas. Sus esfuerzos dieron resultado. Los clientes no solo llegaban de cerca, sino que aquellos que venían de lejos comenzaron a pedir una sucursal más cercana. Este fue el impulso que Gerardo necesitaba. Se propuso estructurar y optimizar su primer local antes de aventurarse a abrir otro. A lo largo de 10 años, Gerardo se dedicó a buscar locales con buena presentación, asegurándose de que cada nueva sucursal tuviera su propio catálogo de productos. Además, capacitó a mujeres para que trabajaran en el negocio, fomentando un ambiente inclusivo y empoderado. Hoy, Gerardo es el dueño de más de 7 sucursales que administra con orgullo. Ha transformado no solo su legado familiar, sino también su comunidad, creando un negocio que combina tradición e innovación. Su historia es un testimonio de que, con un sueño claro y un plan bien estructurado, cualquier objetivo puede hacerse realidad. Gerardo nos recuerda que no basta con soñar. Es esencial establecer metas concretas y trazar un plan de acción. La colaboración con otros, la atención a los detalles y la capacidad de adaptarse son elementos fundamentales en este camino. Ten presente que cada paso, por pequeño que sea, te acerca a construir el futuro que deseas. Así que no dudes en dar ese primer paso hoy mismo. Ahora reflexiona, ¿cómo puedes aplicar lo que has aprendido de otros para innovar en tu propio camino?